Гаж пансис Шерунжаӧ пыранінын. Пасо-Гапка ворота дорын юргӧ гӧсьтъясӧс паныдалан сьыланкыв. А национальнӧй паськӧма нывбабаяс паныдалӧны ставнысӧ Шерунжаса нималысь блинъясӧн. Тадзи марийса сикт официальнӧ лоис финн-йӧгра мирлӧн культура шӧринӧн. Тайӧ статуссӧ восьтісны «Шӧрикъёл» гажӧн, комиӧн кӧ, «Ышкок». У нас осталась вот традиция готовить с утра рано. Хозяин выходит к себе в огород и делает снежные кучи. Он себе желает, чтобы было много хлеба, много. Миян колис традиция. Асывсяньыс кӧзяин петӧ град йӧрӧ да чукӧртӧ лымтолаяс. Сійӧ аслыс сиӧ, медым вӧлі уна нянь, турун. Мый сэсся сиктса мортлы колӧ. Клубын ми петкӧдлам нывъяслысь пир. Тайӧ тшӧтш тӧдчана, сы вӧсна мый тайӧ шыладыс юргӧ сӧмын шӧрикъёлса рытпукын. Культурнӧй да вӧр-ва памятникъяс, ёльяс, тӧла да васа мельничаяс, вежарасъяс, йӧзкостса промысел — став тайӧ озырлунсӧ Шерунжаын видзӧны уна нэм. Эз весьшӧрӧ сылы сетны финн-йӧгра мирлӧн культура шӧринлысь ним. Самое главное, люди, которые здесь такие. Медшӧрыс, тані олысь йӧзыс бурӧсь. Марийса культура тані кольӧма сэтшӧмӧн, кутшӧмӧн коркӧ чужлӧма. Тӧдчана, мый сійӧ ловъя. Тӧдчана, мый тані гадайтчисны нывъяс. Тӧдчана, мый найӧ эскӧны. Таысь меным нимкодь. Уже очень многое сделано. Шерунжаын унатор нин вӧчӧма, медым нуны тайӧ нимсӧ. Ми аддзам со оформитӧмаӧсь мича, сувениръяс вӧчӧма, финн-йӧгра плагъяс. Традиционнӧй сёянӧн чӧсмасьӧм, даддьӧн исласьӧм, национальнӧй сьыланкывъяс улӧ йӧктӧм да нӧшта том нывъяслӧн гадайтчӧм марийса куттялун артмис кыпыдӧн. Елена Кононова, Олеся Владимирова, Николай Казаков, «Юрган» телеканал, Марий Эл телерадио отсӧгӧн.